Sige. Ito guys oh. Guys. Guys oh. Na guys. Hindi natin siyang putik guys. Mga pre ko. Asangan na natin ito guys. Takas. Pre ko. Ito guys oh. Oh. Ito kalalaki tilapia dito guys sa amin. Oh. Dapat. Sinlaki na mukha ko guys oh. Tilapia oh. Oh. Dapat guys yung tilapia dito. Sarap pag pagpurugan to guys. Kalalaki.